actually don't even have a topic for this song, but like, I guess the topic never love yourself. I ain't tryna judge, I'm tryna advise. You better realize you only live once, we only have now. Ndoka xithembisiwangi ku ri u ta va kona mundzuku hi to kumbexana, so nga teteli nkarhi wa wena u ri busy searching for love. Ntsena wena kho ti rhandza tsotsi, that's enough. Vanhu lava va rhandzaka hi vona va ku vavisaka, lava va tshembaka hi vona va ku xavisaka. So rise up, wise up, pfula mehlo ntwani yam, love them and friend them, but never trust no one. Rifa ro byela munhu kwa ku rhandza se ri file, so munhu a nga ku byela kwa ku rhandza nga swi mini. So sit down and listen, I'm preaching and teaching. Nga tshuku nyike munhu mbilu from the first impression. Xixintswa yi tshama yi sasekile, everybody knows it. Ti nyike nyana nkarhi ku vona their true intentions. Yeah, loko vanghana i vanghana ntsena loko va ri na wena. A wu ntwangi ni ri vanghana i vanghana ntsena loko va ri na wena. Loko va ri na wena, loko nga ri kona se ni vala lava wena va hleva hi wena. Loko la ta themba munhu thembi wena n'winyi, themba wena n'winyi. Loko la ta rhandza tsotsi rhandza wena n'winyi, ti rhandzi wena n'winyi. Loko lava mghana ni ri skima wena n'winyi, skima wena n'winyi. A nga kona nga wa wena ku tlurisa wena n'winyi, wo va na ho n'winyi wo va na ho n'winyi. Yes, wo va na ho n'winyi. Yeah, wo va na ho n'winyi.